Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yăt lĕ, ră anai ta ƀuh lŏm ta ƀơi lŏn anai hmâo tơlơi rŭng răng kơ djăp anih, djăp kwar, djăp čư̆ čan, djăp črôh noh. Yua anŭn met wa ah, kơmơi dŏ anih ataih, kâo kăp pap ñe, kơ abih bang ƀing sem dlăng, kơmơi mơdah anai lĕ. Mơi hmâo mông lu ôh, đa 10 mơnit, ƀôdah 12 mơnit, mơi mơthur kơ ană ƀuôn sang ta. Lĕ met wa khua mduôn, ta dŏ tơlơi kơnăp tap, đa dŏ kơdŏp dêh tlâo, đa dŏ hăng tơlơi rŭng răng, đa dŏ ană biă dŏ sang krư̆ mơnă, ană rơkơi dŏ sang krư̆ mơnă, yua kơ bruă ƀuôn tring hơkŭm, yua dah bruă kơ lŏn čar, lŏn ala ta pô. Yua anŭn abih bang bruă ta ngă met wa ah, yua dah ta ƀuh lŏm ta arăng mưč mač, arăng ƀuah. Yua hơget ñu ƀuah, ñu mưč, ñu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi. Yua anŭn ñu pô hlơi lĕ abih bang bruă čar adơi, laih dơ̆ng ană pô, ană biă kơ ñu pô, mưč mač ñik ñak tơ ñu. Yua kơ bruă ngă anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta ngă mă ha čô ôh, ngă tŭm klôm mơnuih, khă dah ƀun, khă dah mdrŏng, khă dah rin, khă dah pơtô, ƀôdah khă dah rơgơi, abih bang bruă ta ngă sa đôč. Yua anŭn yua hơget ta thŭn blan anai yơh ta ƀuh, đa miet, đa ayŏng, đa adơi, đa wa. Đuaĭ pơ adih, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, đa djai čư̆ čan, đa djai Kampuchia, djai pơ Thái, đa djai pơ Mi adih. Yua hơget lĕ yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Đa lĕ ƀuh Yuan ñu mưč kơ ta, ñu lĕ kơ ta. Kiăng ĕp tơlơi mdrŏng ñu lĕ. Ĕp tơlơi mdrŏng sah anai ñu lĕ. Ƀu kiăng mă bruă ah hmâo mdrŏng. Yuan pia không làm đuổi công an ñu lĕ. Đa lĕ ñu lĕ ta kiăng đuaĭ pơ adih kiăng ngă tổng thống, kiăng khua ñu lĕ met wa. Tơlơi anŭn. Samơ̆ ta mĭn abih bang bruă kơ ñu hiăp, ñu anŭn hiăp tui anŭn yơh. Ƀing pơjeh, tơpul kơ yang sat, ñu pơčŭt, pơčhur ta pô yơh. Tơdah ta thâo kơ ta pô, ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih đuaĭ kiăng mdrŏng sah ôh, ta đuaĭ Yuan tơjuă. Ta đuaĭ kiăng yua kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua ñu kiăng mơñi. Ƀu hmâo ôh dŏ mơ̆ng ƀuôn sang adih đuaĭ nao čar Mi kiăng ngă khua. Ƀu hmâo ôh dŏ ƀuôn sang adih đuaĭ nao pơ čar Mi kiăng mdrŏng. Ƀu hmâo ôh ană tring ah. Ta tui ta ƀuh thŭn blan. Ră anai ta ƀuh tŭm klôm met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yua kơ tơlơi lŏn ala, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, yua mơ̆ng tơlơi čuă ngui, yua lu bruă yơh. Tơlơi hơdip mơ̆ng Yuan ƀu hmâo tơlơi rơngai sa mơta kơ ôh. Ih nao čŏng glai ñu mă, ih čŏng glai mơ̆n. Ih đĭ dêh rơkah lan ñu mă, ih đĭ dêh rơkah lan mơ̆n. Ih rơbat hyu čô thŭng hyu ngui ñu mă ih thŭng ngui mơ̆n. Ih đaŏ Ơi Adai ñu mă ih đaŏ Ơi Adai. Ƀu hmâo hơdip ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ ôh ră anai met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơthưr ta ƀuh abih bang bruă, boh hră anai ƀuh laih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, sui laih thŭn 75. Truh ră anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ ñu lĕ Phrô abih yơh. Hơnai lĕ ñu hil Đêga. Yua anŭn ñu hil Đêga hiư̆m pă Phrô, Phrô Đêga lĕ sa yơh ñu lĕ ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai ta ƀuh hiư̆m pă lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng hmâo ană met wa, ană mơ̆n, tơdeh. Sang anŏ plơi pla ta pô. Ƀu dưi hơdip ôh hăng Yuan anai, hiư̆m pă, djă phao, djă tơlŏ nao, tuh phao dua boh trụ sở. Mă mơ̆ng anŭn yơh, Yuan ñu thâo yơh, jing ñu lĕ Phrô dŏ hơdip, hmâo ka djơ̆ ôh. Phrô đưm đă ră hlâo ñu kiăng weng pơtlê, kiăng krăp pơčư̆, kiăng pôh pơdih pôh pơ anai. Ră anai hiư̆m pă, Phrô anai dŏ mơkŏ asơi yơh, dŏ kơ ñăm ñu pô. Yua anai yơh đa. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta Yuan hăng ană ƀuôn sang ta anai sĕ hăng Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu pia lĕ bom hẹn giờ. Yua anŭn yơh đa. Kơ tơlơi anai sem dlăng abih bang bruă kơmơi brơi ih ƀuh. Hlâo tơ hmâo dua gưl. Kơ tơlơi ur krao. Yua kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ñu kiăng pơrai kiăng pơnah. Laih dơ̆ng. Phrâo anai dơ̆ng, hmư̆ ră mơ̆, blan 11 dơ̆ng mơ̆, lơ 3 blan 11 anai. Hmâo tơlơi ur ră mơ̆, yua kiăng kơñăm kơ sa bruă lăm lơ 11. Blan 6 anŭn, tơlơi djai mơnuih. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi anai met wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai mơi răk tơlơi Yuan. Hmâo hơn 100 người thuộc các sắc tộc Đêga, Chăm và Khmer Krom, Khmer tập trung trước tòa nhà Quốc hội Hoa Kỳ vào sáng ngày mùng 3 tháng 11 để biểu tình nhằm phản đối chính quyền Hà Nội đàn áp người bản địa tại Việt Nam, đặc biệt là sau sự kiện hai đồn công an ở Đắk Lắk bị tấn công vào ngày 11 tháng 6 2023. Ông Rong Nay, giám đốc tổ chức nhân quyền của đồng bào người Thượng tại North Carolina, Hoa Kỳ cho biết mục đích cuộc biểu tình còn nhằm nêu lên tình trạng đàn áp nhân quyền nhằm vào đồng bào người sắc tộc bản địa của Tây Nguyên, Việt Nam. Anŭn Tây Nguyên Việt Nam anai ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ kơ tơlơi anai ñu ƀu djơ̆ yua kơ bruă anŭn ôh, ñu kơñăm, ñu kra hơdră, ñu kiăng ană ƀôn sang ta rŭng. Laih dơ̆ng kiăng tuh phao ñu mă cơ hội anai yơh, ñu lĕ ta mơnuih khủng bố. Yua ñu ngă tui anŭn ñu ƀu hmâo tĭng hlâo kĭ kăng ôh, yua anŭn anai ñu thua ră anai Mi ƀu chấp thuận ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ñu lĕ ta pô phŭn pô lŏn lĕ khủng bố tơ ñu. Yua anŭn yơh ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng sau bao nhiêu năm, từ năm 75 cho tới năm 2023, đã 48 năm, nhận thấy rằng tình hình nhân quyền và tôn giáo ở Việt Nam nói chung và với đồng bào Thượng ở Tây Nguyên nói riêng không có gì thay đổi. Ƀuh yơh. Mơ̆ng hlâo truh anai ƀu hmâo plih sa mơta lơ̆k ôh. Dŏ ur kơnăp tap, dŏ tleh tlan, dŏ rŭng răng ai tăm yơh. Yua anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ kơ tơlơi Yuan pơhiăp anai. Việt Nam, đặc biệt là sau sự kiện hai ủy ban nhân dân ở Đắk Lắk bị Tổ chức Nhân quyền của đồng bào người Thượng tại North Carolina, Hoa Kỳ cho biết, mục đích của cuộc biểu tình còn nhằm nêu lên tình trạng đàn áp nhân quyền nhắm vào cộng đồng người sắc tộc bản địa Tây Nguyên tại Việt Từ năm 75 cho tới năm 2023 là 48 năm, nhận thấy rằng do đó chúng tôi gồm có người Đêga và người Chăm và người Khmer Krom, Thượng, đồng bào Chăm, đồng bào Khmer Krom và cả đồng bào Kinh nữa đang ở trong cái tình trạng đau khổ, dưới có tự do. Có mặt tại cuộc biểu tình, mục sư Ihinie nói với RFA rằng người bản địa ở Việt Nam đã theo Chúa từ rất lâu rồi, trước khi chính quyền Cộng sản lên nắm quyền cả trăm năm. Vậy nhưng, chính quyền Hà Nội lại công khai không công nhận các hội thánh Tin Lành Đấng Christ ở Tây Nguyên, liên tục sách nhiễu các Ih ƀuh laih, kơ tơlơi mơdah tơlơi yă dlê ƀơi truyền thông quốc tế, tua ƀar lŏn ala. Ông Rong Nai và mục sư Hin, tơlơi yă dlê anŭn lĕ, lih pih pang prăk ƀu hmâo kơnuk kơna Yuan, ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Ană ƀôn sang ƀu djơ̆ yua kơ Yuan nao anŭn ôh ñu hmâo tơlơi đaŏ. Đaŏ hlâo kơ anŭn laih. Laih dơ̆ng kơ ñu kơnuk kơna Yuan ñu kơ ñu ƀu brơi ôh kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng tŭ tơjuă, tŭ lu mơta tơlơi lŏn ala, đưm đă hlâo čŏ tơjuă, čăm piêng yua kơ đaŏ. Tơ đaŏ lu laih tơ đaŏ hiư̆m pă, ñu ƀu tơjuă kah tơ đaŏ gah tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu brơi mă ƀôn sang, laih dơ̆ng lu mơta mă lŏn ala mơ̆ng tơlơi hơdip grăp rơmông, ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn ih ƀuh laih hlâo tih riêng Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ñu ka hmâo ôh. Ñu ƀu kơ tơlơi đaŏ Tin Lành ñu ƀu brơi ôh, ñu đaŏ ñu phưi đaŏ mơ̆ng blung đaŏ Công giáo. Ñu phak lu mơ̆. Tơlơi đaŏ Công giáo ñu phak lu, tơlơi đaŏ Công giáo đa sang taih, đaŏ ƀu dưi nao pơ čreo, đaŏ ƀu dưi nao pơ lơkô, kơnơ̆ng iâu lĕ pơ sang, đaŏ Công giáo anŭn kăn brơi lu mơ̆. Kiăng anai đaŏ tơpul ñu dih. Tơ hơnai hiư̆m pă, Công giáo anai ñu brơi yơh. Laih ñu tơbiă Tin Lành anai dơ̆ng, ñu wai Tin Lành anai yơh. Công giáo ñu brơi. Laih Công giáo ñu brơi hiư̆m pă, ră anai dơ̆ng Tin Lành dơ̆ng ñu kiăng kri. Pơ Tin Lành ñu brơi laih hiư̆m pă, ñu ƀu brơi tơ laih đaŏ tơlơi ñu iâu, Hội Thánh Tin Lành ta kiăng kri ta pô. Ñu kiăng tơlơi đaŏ, ñu mŭt pơ ñu, ñu pŏk brơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Yua anŭn ñu pŏk brơi ră anai. Yua anŭn ta ƀuh tŭm klum tơ ñu, kiăng wai lăng ta, kiăng pơtô tơlơi đaŏ ñu thâo mơ̆. Yua anŭn pih pang prăk ñu lŏ ƀu thâo ană čri pê ta ôh, ñu kiăng ta huă pih pang ƀu brơi hrăm tơlơi ta ôh. Ñu kiăng ta ƀuh hră ta lĕ ƀu brơi ôh ta thâo. Ñu kiăng lĕ hrăm tơlơi ñu, laih dơ̆ng pơhiăp tơlơi ñu, hrăm tơlơi ñu, adoh tơlơi ñu mơ̆. Yua anŭn ta lĕ, ñu kiăng dập tắt tŭm tăm yơh mơnuih ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta. Tơlơi anŭn cơ hội kơ tơ ñu. Samơ̆ tơdah ta ƀuh pơñen, thâo pơklă ta anăm rŭng răng ôh met wa. Yua dah pih pang ră. Ră anai, tơ ñu rŭng prŏng pơmă yơh. Laih dơ̆ng thŭn blan anai, ñu dŏ hăng ta ƀu djơ̆ prŏng anai, sui laih ră pơkă ñu lĕ. Tơm pluh thŭn anai, hơnai ñu dŏ truh 48 thŭn laih, ñu dŏ hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua dah chế độ cộng sản anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng đĭ piar kơ ană plơi pla ta ƀu ôh. Anŭn Jrai New Free čih hăng tơlơi yă dlê bơni pih pang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi rŭng truh kơ lŏn čar Việt Nam, laih lu ană ƀôn sang ta čŏk hia yua dah prăk kơ ñu ƀu dưi ngă. Đưm đă ră hlâo dih ñu pơmĭn Kơjăp yơh, mơak yơh, tơm mă bruă kơ Yuan. Samơ̆ tŏ mơni pơanăp, ƀing mă bruă kơ Yuan, ƀing anŭn tăm yơh, čŏk hia hlâo. Mĕt wa, brơi sem lăng kơ mơi ruă ruai anai. Mơni pơanăp či truh tơ ñu tơ anŭn. Bơni abih bang.